Homeboy, wetin be your problem sef? Eh? How you take dey do am? Because me, I no fit talk again because the way your papa take dey worry me now, I need to dey worry you too. Wetin be your problem? Eh? Uncle Felix, shey you believe me if I tell you say I no know how e take happen? I no just know. No, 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 but boy, you no fit tell me say you no know. How you go say you no know how e take happen? Be say for all your subject, na so so 0, 0, 0, 0. Although now you dey get, you dey say you no know how e take happen. E be like say you too dey play too much now. Eh? Uncle Felix, I no know. I no know. I swear, e no get anywhere where I no dey read. Under fluorescent, I dey read. Under street light, I dey read. Even for power line, I still dey read. If I dey shit for toilet, I dey read. Abeg, shut up, shut up your mouth. You dey read for all these places. Now you still pack all the zero for the whole world, put for your head. Say you dey read. Uncle Felix, I dey read, but I no dey pass. Wetin I wan do? E be like say I don dey, something dey tell me wetin be the problem. Eh. E be like say this whole thing, na your blood e dey. Na your blood. My blood. You no know wetin I call your blood? Okay, okay, okay. When I say blood, if you no understand, I mean na your DNA, DNA na e dey. This failure of a thing, e dey your DNA. Hey, Uncle Felix, maybe na that time wey I follow you go club DNA. See this one. Hey, my life don finish. Quiet your mouth, no dey talk about club DNA. You no know wetin I call DNA. Hey, how this pikin wan take? Hey, God. I say, when I say DNA, I mean say the thing dey una family. Failure dey una family. Okay, okay, okay. Now I understand. Your family be like my family now. Like me now, my father dey fail well well. So me sef dey fail. Na so. So all this one you dey talk say your life don finish. Your life never finish o, even though you dey fail sef. No worry. Abi, look me. As I no know book, so my life don finish. Look me well. My life finish like this? E no finish, e no finish, e no finish. So hope dey, hope dey. Na just for you to cut your coat according to your size. You dey hear me? Yes. So no let anybody stress you. Like me now, you see my first car wey I dey use, that jalopy car. Now I wan change am with tortoise car. Then from there, I come buy bus. Space bus. No, danfo wey dem write for sale for Ikeja, dem write for sale put. Wetin, which kind be? Oh, second hand. Na that one dey work now, so that you no go dey stress yourself. When people don use am, use am, e go be your turn. All those danfo dem, no take dem play o. If you see some kind danfo dem, if you dey drive dem, clean clean motor go dey give you chance. Because you fit scrape dem, your own no spoil. If you see how many jeep I don use that my motor take scrape, dem come dey call me scraper machine. They use am. Yeah, minor light. Wo. Minor light. Minor light, calm down. Hey, your My crown. Your papa don dey come. Your papa don My crown. My crown, calm down now. Take it easy. Your papa don dey come. Take wetin easy. Do you know how much we spend on this boy's school fees? Calm down now. Kneel down there. Just kneel down, you. Inner light, calm down. Calm down for wetin? Not where this boy take resemble me. In my days in school, I used to top my class. I no dey think this matter since before today. E go do better now. Eh? Shey na because of say you dey calculate my ovulation period and my free period, na im make you mathematician? Calm down, e go do better now. Why are you being hard on him? My friend, you know say you na my friend. God o. E don tey wey me and you don be friends. We share many things together. You know say you na my friend. I know. Abeg, my biological son, stand up, jare. Wetin happen? This your son, no force am to know book. Na small pikin. Na so all these children dey do. As time goes on, dem go know book. Just leave am like that. If e grow now, e go know book. See, no be even that one dey pain me. Wetin dey do you, my inner light? Wetin dey worry you, my inner light? Every time wey Bomboy, principal wan talk about Bomboy, e dey face Felix. E no even dey look my side o. I come dey tell am say na me be Bomboy papa. E shock. E come dey look me. I no understand. When I tell you say make you dey dress well, you no go dress well. You go wear double layers be like upcoming herbalist. Why dem no go dey look you with Felix? Dress well, you go dey wear Batman shoe go school. Which kind nonsense be that one? Na you fall yourself hand now. Wait, I dey think of something right now. I remember vividly when you wan go write exam that time, 2 months before you get belle, You tell me say you wan go stay for Felix house. Abi? No, you say you wan go stay for your house. Eh, e don tey, e don tey. E don tey wetin? Hope you no pass that place go collect belle for another person. I no understand. What do you mean? Who are you? Why you talk to me that way? Abeg, abeg. I no even dey follow me yarn all those kind thing. Which one be collect? I no expect this one from you. You be my friend. Na you dey talk this kind thing. Ah, no, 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 no. No. If na wetin I dey think now, Hope when you tell me say you wan go Felix house, go stay, write exam from that place. Na the result na we dey see like this. How e be the result? Just say this boy resemble, you no carry your cup nose. Which one be the result? Ah ah. Abeg, no stress my biological son, jare. Bon boy, come to your mother. Ah ah, which kind level be that one? But wait o, wait, make I ask some question. I don't know whether I fit. Ask, ask. Bon boy, come and answer, ma answer some question because e get some things when your papa dey talk now, I come just dey wan try remember some things. You know say e don tey. Bon boy, when you dey school, if you dey talk, people dey understand you? I even talk say I go tell you. E go be like say na rubbish I dey talk o. Dem no dey understand one thing at all. So wetin? They no dey understand you. No na. So, but if you sit down for class, na back you dey sit down, abi na front? Na back back o. And you dey see the board well? I no blind na, I dey see board na, I no see board. Your papa no dey see well, you dey see well. Felix, you wan see my other side? And my other side is my bad side. Which kind question you dey ask am? Because your head just big like bungalow, na only turmeric and sawdust full am. Wetin you dey ask my son? Woman, woman. Wetin do woman? Mama Bon boy, keep quiet. I cannot keep quiet. This question wey you dey ask now, the thing dey ring something for my head. This your wife, eh? E play me and you wayo. I don't understand. I don't understand. Your wife too dey lie. Na now I remember. Ha! Wetin happen? Woman, work wey you say make I help am do that time. I just help am o. I no know say the work even get result. Which result? Are you for real? When you tell me say you wan go stay for Felix house, write exam, you pass there, and na the result be this, abi? No, wetin I wan use Felix do? Felix, you are not my level, you are not my class, you are not my category with your mosquito net boxers. Wetin I wan use you do? Abeg, abeg, abeg. No, no, no accuse me for nonsense o. Ah ah, what's that? Just see I dey see now, eh? Heaven go receive visitors this evening. For where? Wait for me, you go see me. My inner life. Papa, I go follow them. My crown. No be, see. My crown. My last breath. I no even understand wetin you dey do. My breath. But you dey quick dey get belle o. Small belle. My breath. My last breath. My breath. My breath. My breath. We are coming for part two.